Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Summa salatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad alladzi arsalahullahu lil alamina basyiran wa nadhira, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'd. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Hadratal muhtaramin sadhâjâ, para masyayikh, para asatidz, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para seppo, para anom, hadirin sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jam'iyatul Hadrah As-Shalihin sè dhâri Alas Tengah, Paiton, sè dhân kaulâ banggakan. Sohibul bait, sohibul hajah, keluarga besar Bapak Zainuddin, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, è malem samangkèn kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngaollè nè'mat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto nè'mat lanjhâng omor sè barokah, saèngghâ'â bisa hadir è ka'dinto pangghungan dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Shalawat sareng salam samoghâ tepteppa ècabissaghina dâ' ka hadratir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dâ' ka sadhâjâ para keluarga, sahabat, bân pangèkotta ila yaumil qiyamah, kalabân arepan samoghâ napa sè dhâddhi niyatan bân hajat dhâri sohibul bait, sohibul hajah, Bapak Zainuddin sakeluarga, dalam rangka nyalamettèn salapanan pottrana sè ampon èparèngè asma Muhammad Attar Razka Zain Malik, samoghâ dhâddhiyâ ana' sè soleh, samoghâ dhâddhiyâ ana' sè to'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè abhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ'ân, sè bângga'aghi dâ' ka rèng seppo duwâ'ân, bân manfaat dâ' ka aghâmana, aghuna dâ' ka naghârâ bân bhângsana. Amin, ya rabbal alamin. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, nyo'on sapora ka'dinto. Bâ' mèrengnga nèka. Bâk salbut polana para hadirin. So'on sapora, dhân kaulâ nèka ta' onèng jhughân, kan. Ma' pas dhung-bheddhung nèka. Tapi sè jelas dhân kaulâ nyangka jhâ' panjhennengngan ka'dinto ta' kèra patè fokus mèrengngaghi dhân kaulâ, dhân. Yakin, mon. Coma dhân kaulâ tettep amatora karna ka'dinto tugas dhâri sohibul bait. Jhâ' mon katoronan ka'dinto, para hadirin, bâdâ duwâ' faktor, para hadirin. Sè nyebbhâbbhâghi kamoljâ'ân katoronan manossa ka'dinto bâdâ duwâ'ân. Sè partama, toron ka'dinto bâdâ sè sifatnya dzati, sè dâ' internal otabâ'â aridi. Aridi ka'dinto dhâri faktor eksternal. Dzati ka'dinto katoronan sè ètoronnaghi orèng-orèng sè molja. Conto, para habaib. Conto, para kiyaè. Ta' saè kaulâ, nyamana ngadhep ka empèyan, kè. Nèka san-mèsan salbut nèka, pon. Aduh, paya. Bâdâ toron ka'dinto sè dzati, kè. Dzati ka'dinto, para hadirin, sè memang dhâri tas-attas, para hadirin. Bâdâ sè aridi. Aridi ka'dinto sè kodhu ghângsè, kè. Manabi sè dzati ka'dinto conto para alèm, para kiyaè, para habaib. Nèka kan toronanna mastè dhâddhi kakabbhi. Kapan la attassa kiyaè, kiyaè sadhâjâ pas. Mon ta' la kiyaè, palèng apes la lora. Kan enga' ghânèka. Manabi katoronan sè dzati. Bâdâ sè aridi, padâna tas-attassa ka'dinto ta' andi' kamoljâ'ân, para hadirin. Dhâddhi kodhu kalabân usahana dhibi'. Ghi' nabbhu ghâbây jhâ' sakènga laddhing, manabi sè dzati ka'dinto ghun langsung aghângsè ma'lè tajhem, manabi sè aridi ka'dinto ghi' kodhu ghâbây dâ' ka pandhi. Enga' nèka. Ghi' kodhu aghâbây dâ' ka pandhi. Nèka katoronan, bâdâ sè dzati, bâdâ sè aridi. Kèng dhân kaulâ ta' setuju, para hadirin. Sadhâjâ walaupun sè dzati, Kapan la misalkan toronna Habib, kanna, toronna kiyaè sakalipun, mon ta' bâlâjhâr, ta' kèra pènter, ta' kèra alèm. Mon ta' mondhuk, ta' kèra dhâddhi napa. Padâ, tekka' la katoronan orèng soghi, mon ta' alako, bânnya' dhunnyana orèng seppona lobâr ghârâ-ghârâ potona, para hadirin. Dhâddhi, kamoljâ'ân nèka nojjhuwâghi jhâ' mon kamoljâ'ân ka'dinto ta' bisa ètoronnaghi, sobung. Pangkat bân kamoljâ'ân, dârâjhât nèka ta' bisa ètoronnaghi, para hadirin. Walaupun secara kehormatan bisa. Conto, misalkan, padâna dân kaulâ. Dân kaulâ ka'dinto kan mennang nasib. Nasib karna emba. Bib Muhammad ka'dinto kan bânnya' sè kennal. Napa polè, insyaallah, orèng Palampang onèng dhibi'. Kaulâ ka rèng Tanjung bhâi ngoca', "Bâ'ân mon ta' sakèng ngabâs Bib Muhammad, ta' kèra ngabâs ka engko', yâ." Nah, nèka lho. Karna bâdâ toron, malahan. Kèng coma masalah pangkat, masalah keilmuan, masalah tèngka nèka ta' bisa ètoronnaghi, para hadirin. Mon ta' kèng abâ' ka'dinto sè usaha dhibi'. Dhâddhi kamoljâ'ân, karna toron ka'dinto ca'èpon Al-Habib Salim Asy-Syatiri, toron ka'dinto bâdâ tello', para hadirin. Sè partama sabiq, sè nomer duwâ' lahiq, sè nomer tello' ka'dinto mahiq. Kènga'è, ghi, toron ka'dinto bâdâ sè sabiq, lahiq, bâdâ sè mahiq. Sabiq ka'dinto lebbi unggul, lebbi tèngghi pangkatta daripada keturunannya, daripada sè bâbâ'na. Conto, padâna Sunan Ampel. Panjhennengngan sadhâjâ insyaallah onèng dâ' ka Sunan Ampel. Tapè ka abâna Sunan Ampel, ta' sadhâjâna orèng Palampang onèng. Pasèra abâna Sunan Ampel? Abâna Sunan Ampel sè bâdâ neng è Tuban nyamana Sayyid Ibrahim Asmoro Kondi. Manabi neng è WBL ka'dissa', dâ' terros dâ' bârâ' sabellunna Sunan Bonang, ghânèka astana otabâ makamma Sunan Ampel. Tapè ta' sadhâjâ orèng onèng dâ' ka Sunan Ampel. Mala terkennalan potona tèmbhâng embana. Napa potona? Sunan Derajat, Sunan Bonang, sè èkennal kita kalabân Wali Lima. Tapè ka abâna Sunan Ampel, bhunten. Lah nèka sè èkoca' toron sè sabiq, lebbi tèngghi pangkatta daripada bapa'an, daripada attassa. Conto polè, sè lebbi ghâmpang, Syaikhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Panjhennengngan onèng jhâ' mon Kè Kholil ka'dinto ghuruna Kè Zaini Mun'im. Kè Kholil ka'dinto ghuruna Kè As'ad Samsul Arifin sareng abâna Kè Samsul Arifin. Kè Kholil Bangkalan ka'dinto ghuruna Kè Hasan Seppo Genggong, ghuruna Kè Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama, organisasi palèng rajâ sè bâdâ neng Indonesia. Tapè panjhennengngan ta' onèng pasèra abâna Syaikhona Kholil. Panjhennengngan manabi entar ka Bangkalan, mastè anyabis ka Syaikhona Kholil. Ta' kèra anyabis ka abâna, padahal abâna bâdâ neng addi'en. Astana abâna nèka bâdâ neng addi'en Syaikhona Kholil. Nyamana Syekh Abdul Latif bin Asror. Ta' osa ka embana, ka abâna ta' onèng. Karna lebbi viral. Lha nèka, toron dhing pon kadhung unggul, para hadirin. Lebbi ngattas daripada bapa'an. Nèka sè partama, sabiq. Sè nomer duwâ', lahiq. Lahiq ka'dinto ècarèta'aghi neng è dâlem Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai', kullu mri'in bima kasaba rahin." Orèng-orèng sè iman pas ètoro' sareng ana' potona iman jhughân, nèka èsosol, para hadirin. Èsosol dâ' ka kalabân orèng seppona kaangghuy maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Bân kalakowanna ta' èrang-korangè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalakowanna ta' èrang-korangè, "Kullu mri'in bima kasaba rahin." Sabbhân-sabbhân kalakowan ka'dinto èghâdhi kalabân sabbhân-sabbhân orèng èghâdhi kalabân kalakowanna. Dhâddhi tebbhus kalabân kalakowan. Ghân lahiq bhâi nyaman. Ta' osa sabiq, ta' osa sampè' aungghulan dâri rèng seppona. Misalkan, rèng seppona pènter, pas lebbi pènter. Ta' osa. Ghân lahiq bhâi, sepadan, padâ bi' rèng seppona nyaman. Kor rèng seppona jhâ' dhâddhi malèng. Mon malèng, musibah ghânèka, Mas. Mon pas padâ, napa polè pas rèng towana pas nget-nengnget, "Sènga', Cong. Engko' jhâ' ghung-nangghung dhâddhi orèng, bâ. Engko' rèya malèng. Bâ'ân dhing la rajâ, arampok bân abhighâl bâ'ân, yâ. Palang nga' ghânèka. Budhu nga' ghânèka. Mon pas sampè', kèng bhunten, para hadirin. Dân kaulâ ta' pernah mèreng. Dân kaulâ ta' pernah ajumpa sabâ'-jubâ'ân orèng. Kalakowanna kadhi ponapa orèng seppo sè ètoronnaghi dâ' ka pottrana. Sobung orèng seppo sè andi' niyatan bân adu'a, orèng ana'-ana'en ka'dinto nèroè jhubâ' kalabân kalakowan orèng seppona, sobung. Malahan panjhennengngan mon abi onèng, neng è Ngulèng, daerah Grati, dâ' bârâ' ka'dissa', karaton, ghânèka kennengnganna tempatta orèng-orèng yâ ghi' andi' kalakowan-kalakowan ta' bhendher, para hadirin. Tapè ana'en sadhâjâ mondhuk pas neng è Sidogiri. Luar biasa, sampè' abângon madrasah, padahal eppa'na nèka tokang ngèco', la, naudzubillah. Bapa'na nga' ghânèka kalakowanna, tapè ana'na mondhuk sadhâjâ, sobung. Karna, para hadirin, bâdâ duwâ' ghun, bâdâ duwâ' orèng sè ta' andi' rasa iri, sè ta' andi' rasa dengki. Neng è kaodi'ân ka'dinto bâdâ duwâ' hal, bâdâ duwâ' orèng sè ta' andi' iri, ta' andi' dengki. Napa ghânèka? Antara orèng seppo dâ' ka ana', otabâ'â ghuru dâ' ka morèd. Sobung irina. Conto, misalkan, panjhennengngan andi' madrasah, panjhennengngan andi' pesantren, pas morèdda lebbi alèm dâri panjhennengngan, aghâbây madrasah lebbi rajâ madrasana, aghâbây pondhuk lebbi rajâ pondhugghâ, pas sampè' morèdda bânnya' sara. Nèka sobung, para hadirin, ta' kèra iri. Sobung, ta' kèra pas èsèhèr morèdda, bhunten. Ta' mungkin sampè' enga' ghânèka. Mala bhunga, andi' morèd sè lebbi teppa', sè lebbi unggul, sè lebbi mapan, sè lebbi tèngghi dârâjhâddhâ daripada ghuruna. Begitu pula kalabân orèng seppo. Orèng seppo misalkan andi' kalakowan saè, pas ana'na lebbi sukses, nèka lebbi ta' kèra bâdâ sifat iri otabâ dengki, mala orèng seppona bhunga, para hadirin. Tapè mon dhâghâng rojhâ' padâ dhâghâng rojhâ'ân, dhâghâng bhâko padâ dhâghâng bhâkona, dhâghâng padi padâ dhâghâng padina, salang sèkot jhâ' cem-macem. Mon orèng seppo dâ' ka ana', ghuru dâ' ka morèd, nèka sobung iri, sobung dengki, para hadirin. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', mahik, bâdâ toron ka'dinto. Lebbi jhubâ', lebbi dibâbâ'na jhâu, bân ta' nyosol kalabân rèng seppona. Conto bânnya' ghi, orèng abângon pondhuk. Dhing pon sè seppo nèka sobung omor, sanapa bânnya' kiyaè-kiyaè sè misalkan keramat, atamoyan, dhing pon neng seppona sobung, nèka sobung jhughân tamoyya. Sanapa bânnya' kiyaè sè abângon pondhuk, dhing la abâ'na tadâ' omor, pas tadâ' bi' rèd-morèdda. Toronna ta' bisa nerrossaghi. Mangkana neng è dâlem Alfiyah ka'dissa' bâdâ sebuah kaidah nga' nèka, "Wassani mangkusun wa nasbuhu dhahar." Generasi kedua ka'dinto dhâng-sakadhâng mankus, ngorangè daripada generasi pertama. Wa nasbuhu dhahar, tapè kesombongannya nèka alebbiyân daripada generasi sè pertama. Mon soro bânta luar biasa. Tapè secara kualitas bân kuantitas nèka jhâu dâ' ka generasi sè pertama. Bânnya', tapè ta' sadhâjâ. Ta' sadhâjâ tapè, la. Ta' sadhâjâ pas sè andi' pondhuk, ketika pas èdhinggâl sareng sè seppo, pas pegghâ', potos, sobung santrèna sakalè, sobung, bhunten. Bâdâ sè lebbi unggul, mala bâdâ sè lebbi bânnya'an kadhâng. Sè sajân bânnya'an santrèna, sè lebbi maju pondhugghâ, coma bânnya', la, sè enga' ghânèka. Conto ta' osa jhâu-jhâu, dân kaulâ bhâi. Emba ka'dinto, Bib Muhammad ghânèka ketika pon sobung, lambâ' Habib ka'dinto dâri ghu-lagghu, sampè' lem-malem ta' ghâ'-pegghâ' tamoy. Kaulâ ghi' ta' ghâ'-pegghâ' jhughân, dâri ghu-lagghu sampè' malem ta' pegghâ' cè' tadâ' sakalè. Iyâ ta' ghâ'-pegghâ'. Mon Abi Habib ta' ghâ'-pegghâ', dâri ghu-lagghu sampè' malem bâdâ terrosan. Mon bâ'-abâ'na ghu-lagghu sampè' malem tadâ' sakalè. Dhâddhi ta' ghâ'-pegghâ' nèka sè koca' mahik nèka. Ta' padâ sareng katoronanna. Kaangghuy kamoljâ'ân ka'dinto, para hadirin. Orèng ka'dinto manabi terro moljâ'â ana' potona bâdâ duwâ'. Sè partama, imma orèng seppo atapa dâ' ka ana'na, sè nomer duwâ', ana' sè abhâktè dâ' ka rèng seppona. Conto, Syaikhona Kholil ka'dissa' sè dhâddhiyâ enga' Syaikhona Kholil, parlèna tapana bapa'na, abana, para hadirin. È bâktona Syaikhona Kholil ka'dinto bâdâ neng è dâlem kandhungan rahim ibuna, neng è dâlem rahim ummina, Bapa'na abana ka'dinto segghut amajâng, para hadirin. Majâng dâ' ka tasè', nyarè jhuko' kaangghuy èsadhâka'aghi dâ' ka orèng. Manabi ollè 10, bellu' èbâghi orèng, duwâ' èkakan dhibi'. Mon bâ'-abâ'ân ngan bhunten, ollè 10, 10 èkakan dhibi', sè budhu bâghi ka orèng. Sè la ta' nyaman, sè la para' bâuwâ, buru èbâghi ka orèng. Kan enga' nèka. Manabi Syaikhona Kholil abana Syekh Abdul Latif ka'dinto ollè 10, bellu' èbâghi orèng, duwâ' èdhâ'âr dhibi'. È sèttong bâkto, para hadirin, è sèttong bâkto Syekh Abdul Latif ka'dinto amajângnga èlang-lang sareng masyarakat ka'issa'. Ka'dimma'a panjhennengngan, Kèyaè, majângnga engko'? Engko' mon ta' majâng, apa sè èkasadhâka'aghina dâ' ka orèng? Engko' andi' niyatan terro ana' poto molja ko'. Mon ta' asadhâka rèya dimma? La nèka, la. Luar biasa, la. Orèng seppo sè atapa dâ' ka ana'na. È sèttong bâkto, para hadirin, maksa Syaikhona Kholil nèka ojhân rajâ, angèn santa' bârât, ta' èparèngaghi maksa. Dâpa' ka tengnga ka'dinto èkalangnyong omba', ternyata bâdâ orèng neng è tengnga'an nèka hanyut tenggelam. Bâdâ neng è dâlem ongghâ, bâdâ è dâlem ongghâ. Ètolong sareng Syaikhona Kholil Bangkalan, lalu ètanya'aghi sareng Syaikhona Kholil, èangkès dâ' ka kapal, "Sapa bâ'ân?" "Engko' sè anyama Khidir." Tapangghi sareng Nabiyullah Khidir alaihissalam, pas ètanya'aghi, "Apa sè èpènta bâ'ân?" "Karna niyatanna bâ'ân cè' moljâna asadhâka ka orèng kaangghuy ana' potona bâ'ân, apa sè èpènta bâ'ân satèya?" "Dân kaulâ amènta'a, moghâ-moghâ potona kaulâ sè neng è dâlem rahim èbhuna dhâr karaddhuwâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dhâddhi Syaikhona Kholil Bangkalan. Padâna Kè Hasyim Asy'ari, pendiri NU ka'dissa', mon ta' kèng tapana ummina. Bâkto mecco bherrâs, nèka pas dhâddhi emmas, para hadirin. Ngoca' Nyai Hasyim ka'dinto, ummina Nyai Asy'ari ka'dinto ngoca', "Ya Allah, bânnè emmas ka'dinto sè èpènta dân kaulâ. Dân kaulâ nyo'on ana' poto sè soleh, dân kaulâ ta' nyo'on emmas." Obâ polè emmas nèka dhâddhi bherrâs. Mon panjhennengngan dhâddhi emmas dhâddhi bherrâs, ta' pas ngoca', "Adâ, ma' bherrâs polè rèya." Kan nga' nèka. Tapè bhunten manabi Nyai Asy'ari, sè èpènta bânnè ghânèka, sè èarep bân sè èharapkan kalabân orèng seppo, kadhi ponapa ana' potona ka'dinto dhâddhi ana' poto sè molja, dhâddhi ana' poto sè soleh-soleha. Samoghâ'â para hadirin, hadirrâ panjhennengngan ka'dinto salameddhân neng è acara è malem samangkèn. Nèka dhâddhiyâ wasilah dâ' ka ananda sè èsalameddhân ka'dinto, samoghâ'â dhâddhiyâ ana' sè molja, dan samoghâ'â ngaollèya pangkat è sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, andi' dârâjhât è sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân dhâddhiyâ orèng sè manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Kèrana ka'dinto sè bisa dân kaulâ atorraghi, samoghâ'â samporna, para hadirin. Kèng dân kaulâ yakin massè weng-ghâlewweng rèya, ta' bisa, yâ. Ma' dhâddhi pas padâ acara enga' nèka. Orèng nèka, la, kaangghuy menghilangkan fokus. Ghân capo' ojhân, dân kaulâ nèka capo' ojhân è Tanjung. Dâpa' ka Palampang. Capo' ojhân sataèn bi' kaulâ dâ' lao'. San-mèsan gopo rèya. Nga' nèka dân kaulâ. Adhu, sala la apes ècapo' ojhân. Dâpa' kanja bâdâ undangan. Oh, apes jhughân rèya. Pon ka'dinto bisa dân kaulâ atorraghi. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.